29 Ocak 2018. Merhaba arkadaşlar. Bugün Başköy'deki bu gözetleme kulesine doğa yürüyüşü yapmak istedim. İlk defa geliyorum buraya. Çevresinde yaklaşık bir 5-6 santim kar var. Buraya çıktığım merdiven kim yaptıysa sağ olsun dik biraz. Çıkarken dikkat etmek gerekiyor. Bir de bu sarmaşıklar artık iyice ağaç olmuş burada. Onlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve gözetleme kulesinin kıyısı sıra giderken özellikle daha fazla dikkat gerekiyor arkadaşlar. Şöyle içini göstermeye çalışayım size. İçinde ağaçlar var. Çok dikkatli adım atmak gerekiyor. Altı boş olabilen sarmaşıklar veya kar olabilir. Evet, şurayı da göstereyim. Bakın içi 1, 2, 3, 4 tane pencere bu tarafta gördüm. Şu şekilde göstereyim. Bura kimler tarafından yapıldı? Ne zamandan kalma? Herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Kıyı sıra özellikle arkadaşlar bakın çok ince bir yol var. Dikenlere de ayrıca. Bakın şimdi şu sarmaşığın altı boş olabilir. Buraya gelmeye niyeti olanlar. Ben önce bir dolandım. İyice kamera olmadan. Evet arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Şu şekilde. Burada bu arada bayrağımız içine doğru düşmüştü. Kablolardan da tutarak yukarı doğru çektim. Şu kayalara sıkıştırdım ama yani çok derin bir oyuk olmadığı için çok uzun süre öyle dik duracağını sanmıyorum. Kayanın arasında çok da güvenilir durmuyor arkadaşlar. Bakın şurada pencereyi görüyorsunuz. Merdivenin yaslandığı yerde tam da ışıktan belli. Burada kuşburnu bitmiş. Evet, orada da aynı şekilde ağacın yanında pencere var. Bakın. Şurada, şurada. Çevreyi çok iyi gören bir noktada gerçekten. Muhtemelen kimler yaptıysa stratejik bir önemi var. Arkadaşlar çok güzel manzara var. Evet. Hemen aşağısı Başköy. Muhtemelen bu kıyı sırada yürünebilir ama orayı denemedim. O yüzden o tarafa geçmeyeceğim. Ben sadece şu taraftan, şu C şeklinde orayı dolandım. Daha güvenilir buldum. Hem video çekmek ve yürümek için. Evet. Çok güzel bir yer gerçekten. Daha önce buraya niye gelmemişim dedim. Çok güzel görüyor. Hala kar yağan yerler var bu taraflarda. Evet, Başköy'deki bu gözetleme kulesinin tepesinden Fatsa Bisiklet ve Doğa Sporları grubumuzun tüm üyelerine ve tüm Fatsalılara sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.